Nyob zoo na, peb los mus saib tshav vaj xyooj nyob teb chaws Amelikas, nyuj dai nyaum na yom, los sis tus nyuj npab npoj, uas yog ib tug muaj koob nrov npe tshaj plaws nyob rau lub sij hawm tam sim no sawv daws yeej cav kawg nkaus thiab yeej paub txhua na, tsis tus nyob deb nyob ze yeej paub tag nrho. Hnub no kuv tuaj txog kiag rau hauv lub tshav Phoos Thoos, pej Phoos Xaj no. Kuv tuaj npab npoj tuaj txog ntua xwb na. Tus no kuj laib khub thiab tab sis mas tus no yog khub thib plaub na. Tus no muab cov khub nrau nrog ib tug nyuj tuaj sab Phu Khu tuaj, los yog Tooj Sua Xyooj nyob Phu Khu tus. Kuv tsis tau pom li. Tuaj os, tuaj ua ntej tus no, tuaj ua ntej tus no. Tuaj txog ua ntej tab sis mas lawv tseem kaw tim lawv tsev xwb lawv tsis tau tuaj. Npawg, tus no neb qhwv kub thiab los? Khub no tsis qhwv tiag. Tsis qhwv, yog tus nyuj ib txwm yeej tsis qhwv thiab ces. Puv tas zog kiag ntu no. Nyuj, cov nyuj no no nyiaj mas zoo no cov phooj ywg na, ko tw los ntev li no, tus nyuj xeeb ceem los yeej zoo tas zog kiag li na tus no na. Tam sim no tus nyuj kub los tas tas kiag li na. Ib xyoos nram ntej ntawd tus nyuj kub tseem nthuav nthuav xwb. Phab nyuj phab me tsawv, tab sis cov nyuj heev ces yeej cov nyuj me xwb na, yeej tsis yog cov nyuj loj. Ko tw zoo tiag tiag. Yog. Npaj siab tiag tiag ne, vas thib 26 no ces ze ze li xwb ntag, hnub no twb thib 15 lawm, tshuav 10 hnub kiag xwb na ces hnub 11 nrau xwb. Tus no ces lub neej, nws lub neej ib txwm sib nraus, xws li kuv paub los no ces yeej tsis tau swb leej twg tus kiag na tus no na. Thiab uas txog nrau dees phas xwb ces dees phas zoo tiag tiag na tus no. Nrau ces yeej yog yus nqa li xwb ntag. Nyuj ntsej muag yeej zoo dhau heev thiab tos ho nrau zoo luaj.